kinautolu kaungā fononga pilikimi ʻi he efiafi ko eni, ke tau fakafanongo ai ki ha kiʻi vahevahe mei he folofola, pea mei he polokalama ko eni ʻoku fai atu foki eni mei Senē, ʻAositelēlia, ki he tafaʻaki ʻo e Lea ʻo e Moʻui ʻi he God Be Glorified Global Christian Ministry. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakamahino ko e tuʻunga ʻo e polokalama ko eni ʻo e Lea ʻo e Moʻui, te u fakatefito ki he kakai fefine, pe ko e potungāue ʻa e kakai fefine ʻi ha feituʻu pē, koeʻuhi ke tau maʻu tokoni mei he folofola ko e fakalotolahi pē kiate kitautolu ʻi he tafaʻaki ʻo e lotu hūfia, pea mo e fepoupouaki ʻi he anga e nofo ko ē ʻa e ngaahi fāmili ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakatapu atu ki he ngaahi tuʻunga fakatapua kotoa pē ʻi he fonua ʻi Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi siasi hono kotoa pē, kau taki fakakalisitiane ʻi he ngaahi siasi fakakalisitiane, pea pehē kiate kitautolu kotoa pē ʻa e kaungā Kalisitiane ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻo e māmani. Fakaʻamu ke aʻu atu ʻa e Lea ʻo e Moʻui, ko e fakalotolahi mei he folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu kotoa pē ʻo e kuonga fakaʻosi ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻo e efiafi ko eni ke u fai ha kiʻi lotu ke fakatapui e ngāueʻanga. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻi he faingamālie kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku ke fakaʻatā ai maʻamautolu ke mau lea ʻaki hoʻo folofola ke fai ha fakalotolahi ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Mau ʻilo kuo kovi e ngaahi ʻaho ʻo fakatatau mo hoʻo folofola, ka ko kimautolu kau Kalisitiane ʻoku ke tohi hoʻo folofola ke mau lamalama, ke mau ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e faingamālie he kuo kovi e ngaahi ʻaho. Pea ko ia ʻoku ou tuʻu ai ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona he efiafi ko eni ke fai ha kiʻi vahevahe mei hoʻo folofola, fakaʻatā homau loto mo kinautolu kotoa pē laumālie te ke tohoaki kinautolu ke nau meʻa mai ki he polokalama ko eni. Tuku e folofola ke ne hanga ʻo uesia mālohi homau loto, ke ʻi ai ha liliu, ha fakafetongi mei homau loto ki hoʻo ʻAfio ke makatuʻunga ai, Lord, ʻemau aʻusia ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Ko ʻeku lotu ia ʻe Tamai ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Ko e folofola ʻoku tuku ʻe he Laumālie ʻi hoku loto he efiafi ko eni ke u fai mei ai ha kiʻi vahevahe maʻatautolu ke tau fakafanongo ki he folofola. ʻOku ou toʻo mai ʻa e Saame 91. Saame 91, ko e taha eni ha saame ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni e kuonga, ʻoku ou hanga toʻo ʻa e saame ko eni ke u fai ʻaki ha lotu he taimi kotoa pē, maʻa e fāmili, kae ʻumaʻā ʻa e kaungā Kalisitiane kotoa pē, pea naʻa mo e Tonga kotoa pē. ʻOku ou tui ko e tali e saame ko eni maʻatautolu ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻOku ou lau mei he saame ko eni pea u ʻilo ai, ko e lea fakapatonu eni ʻa e saame, ʻa e faʻu saame, ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa ko e mahaki fakaʻauha. Pea ʻoku ou tui ʻoku hanga mai ia kia kitautolu ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni, pea mo e mahaki fakaʻauha ʻoku toloto ai ʻa e fonua kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u fai mei ai ha kiʻi fakalotolahi maʻatautolu houʻeiki fafine kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi taki fāmili pea naʻa mo e kaungā Kalisitiane kotoa pē ke tau toʻo e Saame ko eni, naʻa mo ʻetau ngaahi lotu fāmili, ʻetau lotu fakafoʻituitui, ke tau lotu ʻaki e Saame ko eni, ko e Saame fakalotolahi, ko e Saame eni ʻa, ʻoku ou tui pē ko Tēvita ʻoku haʻana e Saame ko eni. Ko e Saame ki he fakahaofi, pea mo e Saame ki he fakamoʻui, Ko e Saame ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu ʻi he fononga ʻetau moʻui ʻi ha faʻahinga kuonga mo ha faʻahinga taimi faingataʻa pehē. Pea ʻoku ou tui te tau ongoʻi he taimi kotoa pē ʻoku tau loto toʻa, ʻoku tau loto lahi, koeʻuhi ko ʻetau ongoʻi ko hotau ʻOtua ʻoku ʻikai ke mamaʻo ia meiate kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ia te u lau atu e Saame ko eni, he veesi ʻuluaki ki he veesi 16, ke tau fakafanongo ki ai. Ko e paaki ʻa Molitoni ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia mo hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. Tā ko e hele ʻa e tuli manu, te ne fakahaofi koe mei ai, pea mei he mahaki fakaʻauha ʻoku ʻuakai mai. Te ne ʻufiʻufi koe ʻaki hono fulufulu, pea te ke toi ʻi hono lalo kapakau. Ko ʻene fai moʻoni ko ho pā mo fakaū. ʻE ʻikai te ke manavahē ki he nānunga ʻo e pō, pe ki he ngahau ʻoku puna ʻaho, ki he mahaki ʻoku hāʻele ʻi he taʻehā, ki he fakamate ʻoku tuʻusi hoʻatā. ʻE tō ʻi ho tafaʻaki ha toko afe, mo e toko mano ʻi ho toʻomataʻu ē, kae ʻikai ofi kiate koe. Ngata pē te ke sio ʻaki ho mata, ʻo vakai ʻa e totongi ʻa e kau angahala. He ko koe, ʻEiki, hoku hūfanga, tā kuo ke fili ʻa ʻElioni ko ho nofoʻanga. ʻE ʻikai fepaki mo koe ha kovi, pea ʻikai ofi ha tā ki ho tēniti. He te ne kouna ʻene kau ʻāngelo telia koe, ke tauhi koe ʻi ho hala fua pē. Te nau fataki nima koe, naʻa pakia ʻi he maka ho vaʻe. Ko e laione mo e ngata te ke mala ai. Ko e laione fita mo e tanini te ke molomoloki. Ko e meʻa ʻi heʻene tuʻu kiate au ʻene ʻofa, ko ia ai te u fakahaofi ia. Te u ʻai ke ne māʻolunga, koeʻuhi he kuo ne ʻilo hoku hingoa. Te ne ui kiate au pea te u tali, te u ʻiate ia ʻi he mamahi, te u hamusi ia mo fakalāngilangiʻi, te u ʻai ʻa e moʻui fuoloa ke ne topono ai, pea te u tuku ke ne mātaʻi ʻeku fakamoʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e kotoa ia ʻo e Saame fakaʻofoʻofa lahi kuo tau fanongo ki ai ʻi he houa ko eni. Naʻa mo ʻete tokoto pē ʻa ta laulauloto pē Saame ko eni, ʻoku te ongoʻi pē ʻe kita ia ʻa ʻete loto toʻa mo ʻete loto lahi moʻoni moʻoni. Neongo naʻa pau te te ongoʻi puke ha taha ʻi hoto fāmili, pea te ongoʻi hangē kuo tō lalo hoto loto, koeʻuhi he fuʻu tō mamafa ki ai ʻa e mahaki ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. Ka ko e taimi ʻoku te fakalaulauloto ai ki he Saame ko eni ko hono moʻoni, ʻoku te ongoʻi ʻa ʻete loto toʻa, loto lahi mo te ongoʻi ʻoku ʻi hoto tafaʻaki pē ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻOtua, ke ne tokoniʻi kita ʻi he faingataʻa ʻo e ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻo e kuonga. Pea ʻi he kaveinga ʻoku ou ʻomai ke fakakaveinga ʻaki ʻa e kiʻi vahevahe ko eni, ʻoku pehē: Hūfanga kia Sihova, ko hotau hūfanga malu pē ia. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI heʻeku lau hifo ʻi he veesi ʻuluaki, ʻoku ou sio ai ki he ʻomai ʻe he Saame ko eni ʻa e foʻi huafa ʻe ua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e huafa ʻe ua ʻo e ʻOtua ʻo ne ngāueʻaki maʻatautolu ʻi heʻene Saame ko eni. ʻA ia ko ʻElioni, pea ʻikai ke ngata ai, ko e ʻOtua ko Satai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻO ne pehē mai he veesi ʻuluaki kia kitautolu, ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku ne mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻeku lau ē naʻa ku sio ki he Tohi Tapu fakapālangi, ʻoku ne pehē mai ko e secret place ʻoku te nofo ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻO e Most High. Pea ʻi heʻeku vakai ko ē ki he huafa ʻOtua ʻoku ʻomi he fakatonu ko ē ʻa Toketā Molitoni ko ʻElioni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA ia ko e lea fakahepelū ʻo Sihova ko e ʻOtua, pe ko e Most High, ʻi heʻetau ʻai fakatonga ko ē, ʻi heʻetau folofola, pe ko e lea ʻoku tau faʻa fanongo ki ai, ʻoku pehē ko e Most High, ko e ʻOtua taukakapa. Fakafetaʻi. Ko e ʻOtua ia taukakapa. ʻOku ʻikai Most High, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano toe fakatataua ia ʻoʻona. ʻEne fotu ʻa e ʻOtua he kilukilua, ʻoku ʻikai te tau ala fakatatau ia ki ha meʻa, ʻene Most High. Haleluia, ʻa ʻElioni. Fakafetaʻi, pea ʻikai ngata ai, ʻoku faʻa ʻasi he liliu ko ē Paaki Motuʻa ʻoku pehē, ko e ʻOtua Fungani Māʻolunga. Fungani Māʻolunga. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai hano tatau, ko ia e fungani, ko ia e māʻolunga taha, ko ia e Most High God, ko ʻElioni hono huafa. Pea ko e tala mai ko ia ʻoku toitoi he secret place ʻo e ʻOtua ko ʻElioni, ʻoku ne mohe, ʻoku ne mālōlō, rest, ʻoku ne fiemālie. Haleluia, ʻoku ne maʻu e nonga ʻi heʻene mohe nonga ʻi he malumalu ʻo Satai. Fakafetaʻi, ko Satai ko e Almighty God ia. Ko Sihova ia ko e Almighty God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ʻoku mohe nonga ai ʻa e fāmili. Ko ia ʻoku mohe nonga ai ko e Kalisitiane hoʻo fakafoʻituitui. Pea ʻoku ʻuhinga mai ʻa e Saame ko eni mo e kamataʻanga ʻo e folofola ko eni, ko ʻene hanga poleʻi kitautolu. ʻOku ʻikai ko e toe kiʻi maheuheu noa ia. Fakafetaʻi, ko e taha ʻoku nofo he lotolotonga e ʻOtua. Maʻu pē, maʻu pē. ʻOku ne nofo he lotolotonga e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻene feohi mo e ʻOtua he lilo. ʻI hono secret place. Fakafetaʻi, ʻo e ʻOtua. Nofo he lilo. ʻO na feohi ai fakaeloto. ʻOku na pōtalanoa ai mo hono ʻOtua. Ko e tuhu mai ki he Kalisitiane, kuo ne ʻosi aʻusia e foʻi moʻui, ko e maʻunga nofo ki he ʻOtua, kia ʻElioni, kia Sihova Satai, he taimi kotoa pē, kotoa pē, ʻo ʻi ai ʻena feohi pea kuo na maheni. Haleluia. Pea he funga ʻene maheni, ʻi he anga nofo ki he lotolotonga e ʻOtua. Pea ʻoku tuʻunga ai e step in ʻa e ʻOtua. Ne ʻosi fakapapauʻi ko e tokotaha ko eni ko e tokotaha ia ʻaʻaku. ʻOku falala kakato kiate au. ʻOku nofo malu mai kiate au. ʻOku ne ʻomi ʻene ngaahi mafasia kotoa pē ʻo huaʻi mai mo heʻema pōtalanoa kiate au. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ia e kamataʻanga e Saame ko eni. Pea ʻi he nofo e tangata, ʻoku nofo maʻu pē ki he lotolotonga e ʻOtua ʻi he lilo. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ki he meʻa ko ʻetau lotu fakahā hangē ko ia ʻoku lea ki ai ʻa Mātiu vahe 6, he lea ia ʻa Sīsū. ʻO ne pehē ko ē, ke mou hū ko ē ki homou potu lilo. Haleluia. Pea tāpuni homou matapā, pea mou hanga ai he lilo ki hoʻomou Tamai he lilo, Haleluia. He ʻoku ne tokanga mai kiate kimoutolu he taimi ko ia. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ko ʻene ʻuhinga, haleluia, ko hoʻo maʻunga nofo ki ai, pe ko fē pē ha feituʻu ia ʻoku ke ʻi ai. Ko ho laumālie mo ho loto, ʻoku nofo pē ia ki he ʻOtua. ʻOku fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻOku fetuʻutaki pē ia ki he ʻOtua. Pe ko haʻo fai meʻatokoni, pe ko haʻo fō, pe ko e hā pē haʻo meʻa. Haleluia. ʻOku engage pē ho laumālie ʻoʻou ia ki he ʻOtua. ʻI he fakafetaʻia, fakamālōʻia, ʻi he houngaʻia, ʻi heʻene meʻa kotoa pē ʻoku fai kiate koe, fai ki ho fāmili, fai ki he fonua. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e tuʻunga ia e Saame. Pea ʻi he aʻu ko ē ʻetau nofoʻi ko ē ki he ʻEiki mo ʻElioni mo Sihova Satai he taimi kotoa pē. Pea ko e hā hoʻo lea? ʻOku ʻi ai hoʻo lau, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke declare, fakafetaʻi. Haleluia, ko ʻeku lau ē kia Sihova. Sio ange, ko hoʻo meʻa ia ʻoku nofo ai hoʻo moʻui he ʻaho kotoa pē. Ava pē ho ngutu, ʻoku ʻi ai ʻeku lau kia Sihova. Pea ko ʻeku lau eni kia Sihova, ko hoku hūfanga ia mo hoku talitauʻanga. Haleluia. Ko hoku ʻOtua falalaʻanga. Lea mai ia veesi 2. Ko hoʻo lau ia, ko e ngutu ia ʻoku haʻu mei ai. ʻIkai toe ha meʻa kehe ia haʻu mei ai. Ko e haʻu pē mei ai. Ko hoʻo talaki. Haleluia. Ko e hūfangaʻanga ia. Pea mo ho talitauʻanga. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e talitauʻanga. ʻOku ʻi ai e lave ki ai ʻa e tohi ʻa Sakalaia. Fakafetaʻi. Ko e lea ia ki Siuta. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Ko ʻene pehē mai, ke mou foki ki he hūfangaʻanga malu. Mou foki ki he talitauʻanga mālohi. Ko e lea kiate kinautolu, ʻi he taimi ko ē, nau haʻu ai ko ē, mei he fakaʻatā mai kinautolu he nofo hopoate. Mou foki ki he talitauʻanga malu. Haleluia. ʻA kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou pōpula, ka ʻoku mou ʻamanaki lelei pē. Fakafetaʻi, ko e hā e meʻa ʻoku tau pōpula ki ai? ʻEtau moʻui ʻo tau nofo hopoate ki ai he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. ʻOku ke pōpula ka ʻoku kei ʻamanaki lelei pē ho loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hā e meʻa ʻoku tau fou ai ka ʻoku kei ʻamanaki lelei pē ho loto ʻoʻou? Ki he talitauʻanga malu ke foki ki ai. He ʻoku ne promise kiate koe he lea ʻa Sakalaia, mei he ʻaho ni te u totongi kiate koe ʻo liunga ua. ʻA e hā? ʻA e tāpuaki, ʻa e fakamonūʻia, ʻa e fakakoloa, palōmesi e ʻOtua maʻau. Te ne fakakoloaʻaki ʻetau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea mo ʻene folofola, talamai he veesi 3, naʻa mo e hele. Tā ko e hele ʻa e tuli manu. Te ne fakahaofi koe mei ai. Pea mei he mahaki fakaʻauha ʻoku ʻuakai mai. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hele ʻa e tuli manu. Ko e tokotaha ʻoku ʻalu ʻo tuli manu. Fakafetaʻi, pea ko ʻene hele ke ne hanga ʻo tāmateʻi holoʻaki ʻa e manu mo ha fili, te ne ʻohofia ʻene moʻui ʻi he vao tātā. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e faʻu ʻa Molitoni mo ʻene himi. ʻOku ou fiu fakamanatu ʻa e foʻi meʻa ko ē, ka ʻoku ʻi ai e foʻi veesi ai ʻoku ne pehē mai, ʻoku nau fanga ʻenau hele vaʻe. Hele vaʻe. ʻOku nau fanga ʻenau hele vaʻe ke ke tō ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai eni, ko e hele ʻa e tuli manu. ʻE fakahaofi koe mei ai ʻe ʻElioni, ʻe Sihova Satai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea mo e mahaki fakaʻauha ʻoku ʻuakai mai kia kitaua he ngaahi ʻaho ko eni. Haleluia. ʻE fakahaofi kitaua mei he hele ʻa e tuli manu. Fakafetaʻi. Ko e tuli manu ko eni ko e hanga ia ki he fili mo e tēvolo. Fakafetaʻi. ʻOku ne haʻu, ʻo ne hanga fanga ʻene snares pe ko ʻene ngaahi tauhele. Haleluia. Koeʻuhi ke ta humu ai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ka ʻoku fakahaofi kitaua mei ai. Ko e ngaahi palōmesi ʻa e Saame ko eni. Fakahaofi kitaua mei ai ʻe ʻElioni. Heʻikai ʻe maʻu koe ʻe he tauhele ko ena, mo e hele ko ē ʻa e tuli manu. Te u fakahaofi koe mei ai. Pea mo e fuʻu mahaki fakaʻauha ko eni, ʻoku ʻuakai mai ki māmani kātoa he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻuakai mai e mahaki. He ko e mahaki ʻoku ʻikai ke ʻomi ia ʻe he ʻOtua. ʻA e mahaki ko eni ʻoku tau tofanga ai he ngaahi ʻaho ko eni, ʻikai ke ʻomai, naʻe hoko mai ʻa Sīsū ke tau maʻu e moʻui ʻiate ia, pea tau maʻu lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi he sino, ʻi hotau ʻatamai, ʻi hotau laumālie. Tau moʻui kakato. Fakafetaʻi he ʻEiki, ka ʻoku haʻu e fili mo e tēvolo mo e mahaki. Haʻu ki he mahaki fakaʻauha ko eni. ʻUakai mai fili mo ʻene mahaki ke ne hanga folo kitautolu, tāmateʻi kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Kaungā Kalisitiane kotoa pē ʻoku meʻa mai. Ka ʻoku lea mai ʻOtua, fakafetaʻi, he veesi 4, ʻo ne pehē mai ai kiate kitautolu, ka te u ʻufiʻufi koe ʻaki hoku fulufulu, pea te ke toi ʻi hoku lalo kapakau. Pea ko ʻeku fai moʻoni, ko ho pā ia mo ho fakaū. Haleluia. Ko ʻete lau he Saame ko eni, ʻoku te ongoʻi ʻe kita ia kuo te ʻosi loto toʻa moʻoni, loto lahi, tuʻu kalikali, ke tali tekeʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ivi mai mahaki ko eni kiate kita, pea mo hoto fāmili. Neongo ʻene ʻuakai mai mahaki, ka ʻoku ou tui pīkitai ki hoku ʻOtua, kia Sihova Satai, ko ia ʻoku feʻunga mo ʻeku meʻa kotoa pē, kotoa pē. Kae ʻumaʻā ʻa ʻElioni, ko e ʻOtua ia ʻoku māʻolunga lahi ia. Haleluia, ʻoku nofo he kilukilua, ʻoku ʻikai ke aʻu ki ai fili mo e tēvolo ia mo ʻene ngaahi ʻahiʻahi ko eni ʻoku fai takai holo. Ko ia ia ʻoku ne maluʻi kitautolu. Pea kuo ne lea mai heʻene folofola, te u ʻufiʻufi kimoutolu ʻaki hoku fulufulu. Haleluia. Ko e toʻo mai he tangata faʻu Saame ʻa e taipe ko ē ʻo e motuʻa moa ʻoku ne hanga ʻo ʻōfaki ʻa hono fanganga. Haleluia, hangē ko ē naʻe lea ʻaki ko ē ʻe Sīsū ki Selusalema. Tuʻo fiha ʻeku feinga ke u hanga ʻo ʻōfaki kimoutolu ʻi hoku lalo kapakau, ka naʻe ʻikai ke mou loto ki ai. Pea ko eni, ʻe tuku atu kimoutolu. Fakafetaʻi, pea te mou tō he ngaahi faingataʻa kehekehe kotoa pē. Hanga he Saame ko eni ʻa Tēvita ko e tangata, kapau ko Tēvita eni naʻa ne tohi e Saame ko eni. Haleluia, fakafetaʻi he ʻEiki. ʻO ne ʻomi e ngaahi aʻusia ko ē naʻa ne aʻusia. Vahevahe mai kiate koe mo au faingataʻa kotoa pē naʻe fou ai ʻene moʻui. Aʻu ki he mahaki fakaʻauha naʻe tuku mai he ʻOtua ko ʻene houhau ki ai, ʻi heʻene hanga ko ē ʻo toe lau ʻa ʻIsileli. Fakafetaʻi, ka naʻe hao pea malu ʻi he toenga ʻo Selusalema, naʻe ʻikai ke toe alasi koeʻuhi he naʻe ʻufiʻufi he ʻOtua ʻaki hono fulufulu pea malu he lalo kapakau ʻo e ʻOtua naʻe tō mapeʻe ki ai. Fakafetaʻi, ʻikai ke toe falala ki ha tangata pe tuʻu hono ivi ki ha tangata, falala pē ki he ʻOtua. Tō pē ki he nima ʻo Sihova ko e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Ko ia pē, ko ʻene fai moʻoni ko ē ʻa e ʻOtua fai totonu, ko hotau pā ia. Hotau pā ia kau Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni. Talamai he taimi ko ē ʻoku tau fai tau mo e fili mo e tēvolo, tui hotau ngaahi teunga tau. Fakafetaʻi, tau toʻo ʻetau pā. Toʻo e pā Kalisitiane ko e tui ke tau tali tekeʻi ʻaki ʻa e ngaahi ngahau vela kotoa pē ʻa e fili. Haleluia, fakafetaʻi. Pea hoko hifo e folofola fakalotolahi moʻoni ki heʻene pehē mai kiate kitautolu. Ko ia ʻoku ʻikai te mau manavahē, he ʻikai te ke manavahē ki he nānunga ʻo e pō, pea mo e ngahau ʻoku puna ʻaho, kae ʻumaʻā e mahaki ʻoku hāʻele ʻi he poʻuli, pe ko e hāʻele ʻi he taʻehā. Ko e ʻuhinga ia ki he faʻahinga mahaki fakaʻauha pehē ni. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tala mai ʻe he folofola ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻikai te ke manavahē, ʻe mole manavahē meiate koe, koeʻuhi he kuo fokotuʻu e pā e tui inside you. Haleluia, pea ʻoku ke loto toʻa, pea ʻoku ke loto lahi. ʻIkai te ke manavahē koe, ko e hā e nānunga e mahaki ko eni ʻi he taimi poʻuli. Fakafetaʻi mo e ngāue ʻa e tēvolo he poʻuli. Tala mai he folofola ko e mamahi ʻoku haʻu he poʻuli, ka ka ʻaho leva ko e fiefia. Fakafetaʻi, ko e nānunga eni ʻo e poʻuli. Pea moʻoni ʻoku ʻi ai e lea ʻoku pehē, haleluia, fakafetaʻi. Ngali pē tēvolo mo e poʻuli. He ko e ngāue ia ʻa e tēvolo ʻoku fai, fai he poʻuli, ngatolo holo. Fakafetaʻi he ʻEiki. ʻA e ngaahi nānunga kehekehe ʻa e fili ʻoku fai ʻi he poʻuli, kae palōmesi e ʻOtua heʻene folofola, he ʻikai te mou manavahē ki ai. Pea he ʻikai te mou manavahē ki he ngaahi ngahau vela ʻoku puna ʻaho, fakafetaʻi ki he ʻEiki, kae ʻumaʻā e mahaki ʻoku hāʻele ʻi he taʻehā. Fakafetaʻi, pea ʻoku tau ʻai ke toe mahino ange, ko e ngaahi mahaki ʻalu lilo. Fakafetaʻi, ʻalu lilo pē ʻoku ʻikai ke tau ʻilo kitautolu ia ki ai. Pea pehē mai leva, pea ki he fakamate ʻoku tuʻusi hoʻatā. Fakafetaʻi e kāinga tui kotoa pē, ko e nānunga ia ʻo e mahaki ko eni, ko e tuʻusi hoʻatā. ʻA e moʻui ʻa e kakai. Haleluia, lolotonga pē, ʻeveʻeva pē ha kiʻi tangata, taʻu 40, taʻu 30 tupu, aʻu ki he taʻu 20, tuʻusi hoʻatā pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tuʻusi he mahaki ko eni, ko e meʻa ʻoku ui ko e mahaki fakaʻauha. Fakafetaʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tuʻusi hoʻatā e moʻui ʻa e kakai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Palōmesi e ʻOtua heʻene folofola he veesi 7. He ʻe tō, tala mai he ʻikai ke tau manavahē. He ʻikai te tau kau he kakai. Haleluia, fakafetaʻi, ʻoku tau falala kakato ki hotau ʻOtua. Pea tau nofo hono lotolotonga he taimi kotoa pē. ʻO ʻoange ki ai ʻetau tui falala kakato. Falala kakato ko hotau faitoʻo ko hono taʻataʻa ia. He naʻa ne ʻosi toʻo hotau fakamahaki kotoa pē ʻo fua ʻiate ia he kolosi. Lea ia e folofola he ko ia e tangata falenga mamahi. Pea maheni mo e mahaki kotoa pē. ʻA Sīsū Kalaisi. Toʻo kātoa ʻe ia hotau mahaki, fakamahaki kotoa pē. Fua ʻi hono sino he kolosi. ʻAlu ia mo ia ki Kalevale. Hifo ia mo ia ki Hētesi. Tuku e fokotuʻunga mahaki ai ʻia Sētane mo e demons of darkness. He ko e meʻa ia ʻa e fili mo e tēvolo, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻa taua Kalisitiane, ko hota sino, ʻoku ʻikai tonu ke toe nofo ai e meʻa ia ʻa e tēvolo. Kuo ʻosi toʻo kātoa ia ʻe Sīsū ʻo fua ia ʻiate ia. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e palōmesi ia e folofola ko eni, ko e fakamate tuʻusi hoʻatā, ʻikai ke mou kau moutolu ia ai. Kāinga tui ʻoku ke meʻa mai ki he vahevahe fakalotolahi atu kiate koe. Haleluia, koeʻuhi ko e kovi e ngaahi ʻaho ʻoku tau fononga ai. Pea pehē mai he veesi 7 ʻene hoko hifo ai, he ʻe tō ʻi ho tafaʻaki ha toko afe, mo e toko mano ʻi ho toʻomataʻu ē, ka ʻikai ofi kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou sio ki māmani, tō e toko afe he mate he feituʻu ko ē. Tō atu e toko fiha he feituʻu ko ē. Tō atu e toko fiha he feituʻu ko ē. Haleluia, kae palōmesi ʻa ʻElioni ʻi heʻene folofola he Saame 91. ʻE tō ia he feituʻu kotoa pē ʻoʻou, ho tafaʻaki, toʻomataʻu, toʻohema, ka ʻikai ofi ia kiate koe. Koeʻuhi ko e hā? He ʻoku maluʻi au. Maluʻi koe Kalisitiane. Maluʻi ho fāmili. Haleluia. ʻE he nima mafimafi ʻo e Most High God. Haleluia. Ko Sihova Sāpaoti ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia, fakafetaʻi. Pea ʻikai ke ngata ai, pea pehē mai pē heʻene folofola, ki he tō ko ē ʻi he tafaʻaki mo ho toʻohema, mo ho toʻomataʻu, e lau afe, e lau mano, ka ʻikai ofi ha meʻa kiate koe, pea pehē mai e folofola, ngata pē hoʻo sio ki ai ʻaki ho mata. Te ke sio ʻaki ho mata, pea te ke fanongo ʻaki ho telinga ki he ngaahi ongoongo e tō e kakai. Haleluia, ʻi he mahaki ko eni. Tō mate, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kae pehē mai ʻe Sihova ʻi heʻene folofola kia taua mo e Saame, ngata pē ʻe sio ki ai ho mata, ke ke vakai ʻa e totongi ʻa e kau angahala. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni, Kalisitiane. ʻOku ou tui, ko e mahaki ko eni ʻoku ʻikai ʻa taua ia. Haleluia. Tuhu mai e ʻOtua ia, ko e totongi ia maʻa e kakai angahala. Kakai ʻoku nau taʻetui ki he ʻOtua moʻui. Kakai ʻoku nau fononga he poʻuli, he ʻata e mate, he ʻaho kotoa pē, kotoa pē. Pea ʻoku palōmesi e ʻOtua ia, he ʻikai ke ke kau ai, ngata pē hoʻo sio ki ai. Ke fakamoʻoni ho loto. Haleluia, ki he ngāue tūʻuta ia ʻa ʻAtonai Sihova ʻoku ne fai maʻatautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, kaungā Kalisitiane. Pea ʻikai ngata ai, pea pehē mai leva ʻene folofola, taimi ia kuo ta ʻā hake ai, fakatokangaʻi e fakaofo ko hota ʻOtua, ʻene maluʻi, ʻene makehe atu, pea talu ai ta tukupā atu ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko koe pē ʻEiki hoku hūfanga. Kuo u fili ʻa e ʻAfiona ʻElioni ko hoku nofoʻanga. Mou sio, ko e taimi ko ē ʻoku tau experience ʻa e makehe ko hotau ʻOtua, ʻoku ʻi ai e faʻahinga tukupā ʻi loto ʻia kitautolu, heʻetau sio mata ki heʻene fakaofo. Ko koe pē ʻEiki. Haleluia. Ko koe pē hoku hūfanga. Ko hoku hūfangaʻanga malu pē ʻa e ʻAfiona. Pea kuo u fili muʻa ʻElioni ko ia hoku nofoʻanga. Nofoʻanga malu he toʻu tangata mo e toʻu tangata kotoa pē. Tokoni mai ʻEiki kia kitaua he ngaahi ʻaho eni ke ta experience e ngaahi lelei lahi ʻa e ʻOtua, mo ʻene palōmesi mohu ka maʻataua ʻi he Saame ko eni. Pea makatuʻunga ai, ko ʻeta lau ē kia Sihova, ko e meʻa ʻoku ava ke haʻu mei hota ngutu, ko koe pē hoku hūfangaʻanga. Kuo u fili e ʻAfiona ʻElioni ko hoku nofoʻanga ia. Pea tala mai heʻene palōmesi for Lord, ne pehē mai, he ʻikai fepaki mo koe ha kovi, pea he ʻikai ofi ha tā ki ho tēniti. Ko e tā ko eni ko e ʻuhinga ia ki ha tā ko ē ʻa e mahaki, ki hotau nofoʻanga, ki hotau ʻapi. Haleluia, fakafetaʻi. He ʻikai ofi ha tā ʻe taha ʻa e mahaki ko eni mo e tēvolo mo ʻene ngaahi nanunga ko ē ʻoku fai, he ʻikai ke ofi ia ki ho tēniti. Haleluia, fakafetaʻi. Kolōlia ki he ʻOtua heʻene palōmesi mohu. Pea ne pehē mai leva kiate kitautolu. Haleluia. Koeʻuhi, ko e hā? He te u kouna ʻe au ʻeku kau ʻāngelo telia koe. Haleluia, fakafetaʻi. Te u kouna ʻe au ʻeku kau ʻāngelo telia koe, ke nau tauhi koe ʻi ho hala fua pē. Fakafetaʻi kaungā Kalisitiane. Tau sio ki he fuhifuhinga ko ē ʻa e palōmesi tāpuaki ko ē ʻa e ʻOtua maʻa ʻene kakai ʻoku nau nofo hono lotolotonga, ʻoku nau nofo ʻi he secret place ʻo e ʻOtua he taimi kotoa pē. Nofo ki he lilo ʻo feohi fakaloto mo ia ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻo talatalanoa mo ia he ʻaho kotoa pē, ʻo kolekole ki ai mo tautautapa pē ki ai he meʻa kotoa pē. Tuʻu e falala ʻiate ia. Meʻa ia ʻoku hōhōʻia ai e ʻOtua ia kitautolu. Koeʻuhi, ko e meʻa ko e falala fakamātoato. Pea kuo palōmesi. Haleluia. He ʻikai hoko ha tā ki ho tēniti. Koeʻuhi, he te u kouna ʻe au ʻeku kau ʻāngelo, koeʻuhi ko kimoutolu, ke tauhi kimoutolu homou hala fua pē. Fē pē ha feituʻu te mou ʻi ai. Pe ʻoku mou ʻalu ki he ngāue he poʻuli, pe ʻoku mou ʻalu ki he ngāue he ʻaho, pe ʻoku mou ō ki he sōpingi, pe ʻoku mou nofo pē ʻi ʻapi, ʻosi kouna e kau ʻāngelo ʻoku nau ʻalu pē kinautolu mo kimoutolu ʻi homou hala fua pē, ke tauhi kimoutolu homou hala fua pē, ke tokoniʻi kimoutolu ʻi hoʻomou ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Pea ʻikai ngata ai, pea te nau hanga ʻo fataki nima kimoutolu, hapahapai kimoutolu, telia naʻa tūkia he maka homou vaʻe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e foʻi folofola eni he Saame ko eni, naʻe kau ko hono ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻe Sētane ʻa Sīsū ʻi he toafa. Heʻene taki ʻa Sīsū ki he tuʻahivi e temipale, fuʻu feituʻu māʻolunga, fokotuʻu ai e ʻEiki, pea ne talaange ki ai, kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, pea ke hopo ki lalo, heʻikai te ne hanga ia ʻo kouna ʻene kau ʻāngelo ke nau hanga nautolu ʻo hapahapai koe, telia naʻa tūkia ho vaʻe he maka. Mou sio ki he folofola fekaukauʻaki ko ē ʻa e Saame mo e taimi ko ē hoko mai ʻa Kalaisi Sīsū, pea ʻoku ʻilo pē ʻe Sētane foki ia e folofola. Haleluia. Pea ko e tali ʻa Sīsū naʻe ʻikai lava ia he fili mo e tēvolo ke ne hanga fakaʻahiʻahiʻi ia pea tō ai foʻi ʻahiʻahi ko ia. Ka ko e lea ko ē ʻa e ʻOtua ki ai Sīsū, Sētane, kuo tohi, heʻikai te ke haʻaki ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻEiki ko ho ʻOtua. Pea naʻe mavahe ʻa Sētane. Fakafetaʻi. ʻOmi ia e Saame ko eni kia kitautolu. Haleluia. Ne hapahapai kitautolu, telia naʻa tūkia hotau vaʻe he maka ko ē ʻa e fili. Maka tūkia, fakatūkia ko ē ʻa e tēvolo. ʻOku haʻu ʻo feinga ke ke tūkia ai he ʻaho kotoa pē, ʻi he anga hoʻo tauhi ʻOtua ʻoku fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, te ne hapahapai kitautolu he kau ʻāngelo. Meʻa ia masiʻi naʻa ku nofo au ʻo toʻa ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Taimi lahi ʻoku te nofo noa pē kita ia, ʻikai ke te fakatokangaʻi ʻe kita ia ʻoku ʻākoloʻi kita ia ʻe he fuʻu kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko ha tokotaha pē ʻoku ne pehē mai, ʻeku kau ʻāngelo. Fakafetaʻi. ʻA ia ko e fuʻu tokolahi, ko e fuʻu konga kau ʻāngelo. Pea ʻoku ʻi ai e lea he Saame 34 ʻoku ne pehē mai, haleluia, ʻoku nofo takatakai ʻene kau ʻāngelo ki heʻene kau ʻapasia. Nautolu ʻoku moʻui ʻapasia ʻOtua, ʻoku takatakai kiate kinautolu e kau ʻāngelo he ʻaho kotoa pē. ʻA ia, ko e seni mai ia, pe ko hono kouna mai ia he ʻOtua, ke nau hanga tokangaʻi ʻene kau māʻoniʻoni, kau ʻapasia ko ē kiate ia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he fakalotolahi kaungā Kalisitiane kotoa pē ʻo e folofola ko eni. Aʻu ki heʻene tala mai, te mou molomoloki e ngaahi fili mo e tēvolo. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e laione mo e ngata te mou malaki. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e laione mui pea mo e ngata ʻoku mahalo ui ko e tanini. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te mou molomoloki. Ko e meʻa pē naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga. Tuku atu kinautolu ke nau ō ko ē ʻave kosipeli ki tuʻa ki he kakai. Haleluia, te mou mala he ngata, ko e sikopio, ko e hā fua te mou malamalaki. Ko e ʻuhinga ia ki he fili mo e tēvolo. Palōmesi e Saame ko eni kiate kitautolu, ʻa e ʻOtua, te tau malamalaki hotau ngaahi fili he ngaahi ʻaho ko eni. Heʻikai tuʻu mai ha meʻa kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e hā? Ko hoʻo falala ʻOtua. Nofo falala kakato ki he ʻOtua. Meʻa kotoa pē, ʻave ki ai hoʻo falala. ʻAve ki ai ʻetau tokanga. ʻAve ki ai ʻetau ʻofa. ʻAve ki ai ʻetau manako. ʻAve ki ai ʻetau ʻamanaki lelei ko ʻetau tui. Fakapipiki kātoa kātoa ki ai. Haleluia, ko e tokotaha ia ʻe tuʻu ai, haleluia, ʻene manako ʻa e ʻOtua, ko ʻene favor, ʻe ʻe tuʻu ʻi he Kalisitiane mo ʻene kau māʻoniʻoni ʻoku nau nofo kakato ki ai ʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Haleluia. ʻIkai ke tau toe fakaʻapeʻape he ngaahi ʻaho fakaʻosi e kuonga. Lolotonga hanga he ʻOtua sivisiviʻi ʻene kakai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. ʻI he meʻa kotoa pē ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni kaungā Kalisitiane. Ko e ʻOtua, pea fielau he tohi ʻene folofola, kamata ʻene fakamaau mei he hono ʻapi. ʻApi e ʻOtua, ko hono siasi ia, ko e kau Kalisitiane ia, ko koe ia mo au he ngaahi ʻaho ko eni. Ke ne sivisiviʻi kitaua, ko e hā e tuʻunga ʻo ʻeta tui, ko e hā e tuʻunga ʻeta ʻofa kiate ia, fakafetaʻi ki he ʻEiki he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ia pē te ne fai hota maluʻi. Pea ʻosi ko e fakaʻosinga e Saame, veesi 14 ki he 16. Ko e ngaahi fuʻu ʻotu palōmesi moʻoni ʻa e ʻOtua. Haleluia. Ki he kakai ʻoku nau ʻofa kiate ia. Pehē mai he veesi 14. Pea ko e meʻa ki heʻene tuʻu kiate au ʻene ʻofa, ko ia ai te u fakahaofi ia. Pea te u ʻai ke ne māʻolunga. Koeʻuhi kuo ne ʻilo hoku hingoa. Ko e hingoa ia ko ia e ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi. Kuo tau ʻilo he ʻoku tau feohi mo ia, pea ʻoku tau talanoa mo ia, pea ʻoku tau feohi mo ia, pea ʻoku tau ʻilo hono hingoa. Haleluia, fakafetaʻi. Pea pehē mai ʻene kei palōmesi mohu, lolo lahi. Haleluia. Te ne ui kiate au pea te u tali. Fakafetaʻi. Te u ʻiate ia ʻi he mamahi, te u hamusi ia mo fakalāngilangiʻi, te u ʻai e moʻui fuoloa ke ne topono ai, te u fakahā kiate ia ʻa ʻeku fakamoʻui. Te ne sio mata ki heʻeku fakamoʻui. Salvation. Haleluia. Ko e ngaahi palōmesi eni ʻo e fakaʻosinga e Saame. Hanga ʻe he ʻOtua ʻElione ʻo tātāʻi mai kia kitaua. Haleluia. ʻA e kotokotoa ʻo e meʻa te ne fai ki he taha ʻoku ʻofa kiate ia, tui pīkitai kiate ia, nofo hono lotolotonga he taimi kotoa pē, kuo hoko e tokotaha ko ia. Haleluia, ke u hiki ke māʻolunga. Fakafetaʻi, ko e lea e folofola. Te u ʻai ke ne māʻolunga. Kaungā Kalisitiane kotoa pē. Tā ko e meʻa ko e hākeakiʻi, ko e hiki kita ke māʻolunga, ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻoku makehe ia. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea moʻoni ʻoku ʻi ai e folofola ʻoku pehē, ko e hākeakiʻi, ʻoku ʻikai ke toe haʻu ia mei ha potu kehe. ʻIkai ke haʻu ia mei he noate mo e saute, ʻisite pe ko e uēsite. Ka ʻoku haʻu ia hangatonu mei he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Haʻu hangatonu kiate koe. Ki he kakai kuo toka ki ai e hōifua ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e hā? Tala mai he folofola, heʻene palōmesi. Koeʻuhi he kuo nau ʻilo, pe ʻoku ne ʻilo hoku hingoa. Hingoa e ʻOtua. Kuo tau ʻilo. He ko e finangalo e ʻOtua. Ka ʻi ai ha hingoa pe ko ha huafa ʻoku tau ʻilo. Haleluia. Ko e huafa ko ē ʻo Sīsū Kalaisi. Huafa e ʻOtua ia Kalaisi Sīsū. ʻIkai toe ʻi ai ha hingoa ʻe māʻolunga hake ʻi he hingoa ʻo Kalaisi Sīsū. ʻA ia kuo fokotuʻu he ʻOtua pea tuʻutuʻuni ko e huafa ia te tau moʻui ai. ʻA e huafa ʻi ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻe ui pea tau tapa ki he huafa ʻo Sīsū ʻe fakamoʻui. Ko e lea ia ʻa e folofola. Ko e meʻa ia ʻoku tuku mai ai ʻene tokanga kia koe mo au he fakaʻosinga e meʻa mo ʻene manako ʻa e ʻOtua kuo fuhifuhinga ia ʻia koe mo au. Koeʻuhi ko e hā? Houngaʻia e ʻOtua he faifai ange pea ke ʻilo hono hingoa. Pea u ʻilo mo e hingoa e ʻOtua. ʻA e hingoa ko ē ʻoku taau ke ui koe ki ai kau moʻui. He naʻa tau hē pē he angahala kaungā Kalisitiane. ʻIkai ke ʻi ai ha taha naʻe fāʻeleʻi mai, haohaoa ʻene moʻui, kae fakafetaʻi. Naʻe ʻi ai pē ʻaho naʻe ala mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻene founga kiate koe pea mo au. Hiki kitaua mei he mate ki he moʻui ʻiate ia. Hiki kitaua mei he poʻuli ʻo māmani ke ta haʻu maʻu e maama lahi ko ia, ko Sīsū Kalaisi ki heʻeta moʻui. Pea ʻi he taimi ko ē kuo ta ʻilo ai ʻa e hingoa ʻo Sīsū ko hota moʻuiʻanga ia, pea ta tauhi ki ai he ʻaho kotoa pē. Haleluia, ʻoku houngaʻia e ʻOtua pea fiefia lahi. Pea ʻoku lea ai he Saame kia taua he ʻaho ko eni. Haleluia. Kuo u hiki koe ke ke māʻolunga, koeʻuhi he kuo ke ʻilo hoku hingoa. Haleluia, fakafetaʻi. Pea te ke ui kiate au. Te ke lotu kiate au. Te ke kole kiate au. Pea te u tali koe. Haleluia. ʻI ai e taimi lahi ʻoku ou faʻa lotu he ngaahi meʻa lahi. Ngaahi taʻu mai ko ē, aʻu mai. ʻIkai pē ongoʻi ʻe au ia ʻoku tali lotu e ʻOtua he ngaahi lotu lahi ʻaʻaku. Pea ko e moʻoni, moʻoni. Fakafetaʻi. Ka ʻi heʻeku nofo he Saame ko eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ne akoʻi au. Kuo pau ke u nofo muʻomuʻa au ki ai. Fekumi ki ai. He ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui ke ma feohi. Fakaloto mo ia. Pea ʻe aʻu ki he taimi kuo ne ʻilo, kuo u ʻilo moʻoni hono hingoa. Pea kuo u mavahe mei he ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne hanga fakamamafa ʻeku moʻui. Haleluia, fakafetaʻi. Koeʻuhi he kuo u ʻilo hono hingoa. Fakafetaʻi. Ko taua ange kaungā Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni, kuo tau ʻilo hingoa ʻoku totonu ke tau ʻilo he ngaahi ʻaho ko eni. Taimi lahi ʻoku tau feinga ke tau ʻilo hingoa ʻo hai mo hai, mo e fāmili ʻo hai, mo tau fie ʻilo atu ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he kakai ko ē, mo e fāmili ko ē. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua, ko ʻetau ʻilo hono hingoa taha tofu pē. Pea tau fakahikihikiʻi pē ia taha tofu pē. Ko e meʻa ʻoku ou ʻilo ʻi māmani, pea naʻa mo hotau fonua, mo hotau kakai Tonga, around the globe. ʻEtau fakahikihiki tangata. ʻEtau fefakahikihiki pē ʻetautolu, tautolu. Pea ko ʻeku lea pē ʻaku he moʻoni e folofola. Pea naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke u tali ʻa e fakahikihiki ʻa e tangata. Ka ko e fakahikihiki e ʻOtua taha tofu pē. Te mou lava fēfē ke mou tui pīkitai kiate au, kapau ʻoku mou fefakahikihikiʻaki ʻiate kimoutolu pē? Moʻoni, moʻoni hotau ʻEiki ʻo tautolu. Ko e mahaki ia ʻo e kakai Tonga, pea ʻoku ou lea pē au he ʻofa hoku loto mei he ʻOtua. ʻA e meʻa ko e fakahikihikiʻi ko e tangata. Sai pē ʻetau ʻofa tautolu ko hotau ngaahi houʻeiki mo e meʻa ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi. Ka ko e meʻa ko ē ko hono hiki ʻona ke māʻolunga ia ʻa Sihova ko e ʻOtua mo Sīsū Kalaisi, kātaki tau foki ki he meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. ʻIlo e ʻOtua mo hono huafa taha tofu pē. Pea ko ia pē ke tau hiki ke māʻolunga taha ʻi māmani he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e kuonga. Haleluia, fakafetaʻi. Pea pehē mai he folofola fakaʻosi, pea te u ʻatu ʻa e moʻui fuoloa. Haleluia, ko ʻene fakapale ia maʻa e kakai. Hamusi kitautolu, pea fakalangilangiʻi kitautolu. Meʻa kotoa pē ʻoku feinga e kakai ke tau tō lalo ai, pea tau kovi, pea tau hā, ʻikai. ʻOku ne hamusi koe mei ai pea ne fakalangilangiʻi. Ko ia ʻoku ne fai fakalangilangiʻi kitautolu he meʻa kotoa pē. Pea ko e moʻui fuoloa te ne fakakoloa ʻaki kitautolu. Fakafetaʻi he kaungā Kalisitiane ʻoku nau aʻu ki he meʻa ko e moʻui fuoloa. Kuo nau aʻu ki honau 70, pea kuo nau laka atu ke aʻu ki honau 80, ko e ngū ia. Haleluia, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua maʻa e kau matuʻotuʻa ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Haleluia, pea ʻe fakaeʻa e ʻOtua ke tau sio mata ki heʻene fakamoʻui ʻoku fai maʻatautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e ngataʻanga ia e Saame ko eni, kaungā Kalisitiane. Tauange pē kau fefine. Haleluia. Ko e ministry eni ki he kakai fefine. Haleluia. Lea moʻui. Ko kitaua kakai fefine, ko taua ʻi he taki he fāmili. Haleluia. He fakaleleiʻi e fānau, fanga mokopuna, kae ʻumaʻā ʻa ʻeta nofo loloto ki he meʻa ko e lotu lilo feohi mo e ʻOtua he ʻaho kotoa pē. Kae liliu e fuʻu kuonga faingataʻa ko eni ʻi he anga ko ē ʻetau sio ko ē ki ai ʻi hotau tuʻunga, ʻoku ʻikai ke tau fuʻu nofo loloto ko ē ki he ʻOtua, tau fuʻu faingataʻaʻia lahi. Ngaahi ʻaho ko eni, ka ʻoku ou fakatauange ʻe aʻu atu e ʻOtua heʻene folofola ki he loto kotoa pē ʻo fakatokamālie, pea fakaʻinasi koe he ʻiloʻi moʻoni e ʻOtua mo e huafa. Haleluia, ke ke fakahikihikiʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Haleluia ki he ʻEiki. Tamai, fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. ʻI he folofola kuo fakaʻatā mei hoʻo Saame ke fai ai e vahevahe ʻaho ko eni. Tauange ho Laumālie Māʻoniʻoni, hulu ni muʻa ʻiate kimautolu, fakaʻaiʻai kimautolu, Lord, ke mau manako ke mau nofo ki ho secret place, mau nofo ke lilo feohi mo koe, kae fai ʻe ʻAfiona hono tokangaʻi makehe kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni e kuonga. Tāpuakiʻi siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ne huki tonu ʻiate kinautolu ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻi he mahaki fakaʻauha ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. ʻEiki, fakanonga, fakafiemālie ki he loto kotoa pē ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko kinautolu ʻoku nau kei moʻua honau sino ʻi he faingataʻaʻia ko eni, ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe. Ko ho taʻataʻa pē taha ʻoku mau faaki ki ai, Lord, ko e moʻoni ia ke ne hanga ʻo fulu pea fakamaʻa ʻa e mahaki ko eni meiate kinautolu kotoa pē, Lord, ʻi tuku e taʻataʻa ke ne hanga fai honau faitoʻo. Tafe ia honau kano sino, Lord, tuku e taʻataʻa ke ne hanga fōngia, tāmateʻi ke mate, fakaʻauha ʻa e vailasi ko eni mei he sino e kakai kehekehe ngaahi ʻaho ko eni, Lord. Kae tuku ke nau māpuna mo e koto moʻui, hoko atu e fai e ngaahi fatongia mo e ui ʻa e ʻAfiona ki heʻenau ngaahi moʻui, Lord. ʻIo ʻEiki, ko ʻeku lotu ia kiate koe. ʻOku ou fakafoki atu ʻa e langilangi kotoa pē ke kei ʻoʻou pē ia ʻe Tamai, pea mo e huafa ho ʻAlo Kalaisi, mo e feohi ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoua naʻa hiki meiate kimautolu, ka mau feohi ai pē ʻo taʻengata pea.